Telah terjadi kebakaran di PT SIG RT 06 RW 10 sekitar jam 16.30 hari Kamis sore, tanggal 29 Juli 2021, di Kelurahan Sako, Kecamatan Sako, Palembang. Telah terjadi kebakaran di PT SIG RT 06 RW 10 sekitar jam 16.30 hari Kamis sore, tanggal 29 Juli 2021, di Kelurahan Sako, Kecamatan Sako, Palembang. Lokasi di sebelah Jembatan 1, Jalan Sematang Borang. Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini, dikarenakan karyawan sudah pulang semua dan gudang dalam keadaan kosong. Nonton. Ini di daerah Borang, di PT SIG, Min, namonyo, Min. Kebakaran dekat Jembatan 1 Borang. Nah, jinggrek, nah. Organda Ramayana nonton. Sampai Sakura kelihatan asapnya. Api. Aduh, cek tadi. Lek tepadam, lek anu ni. Turun, kita turun. Dia anu ni, view. Dah. Dah. Dah foto lagi video. Apa dah jadi ke? Dinner, awak jahat. Awas kalu tu meledak. Ah, itulah, malah terjauh, eh. Ya. Besar sih, Kun. Besarnya. Dak tepadam, Banwir. Dak tepadam. Dak tepadam api. Dak, dak nyebrang, dak nyebrang. Dak nyebrang dak. Jauh, jauh. Jauh, dak nyebrang dak. Jauh. Jangan takut, jangan takut. Kagek panik kamu kalau pingsan, gek. Idak nyebrang dak. Mobil itu apa, Pak, ya? Hah? Mobil pemadam kebakaran. Pemadam kebakaran banyak rusak. Jadi tinggal berapa iko tu? Mungkin minta bantuan ke kota mungkin. Oh, misalnya. Payah nyebrang panas. Dah ilah, eh? Oh, ini Adit dia. Adit dia. Nah, orang ekspor ini. Ul, ul. Oh, yang kamu tu buang ni. Apa bapak tu? Kan, yang nangkep kamu. Penyok. Dia bengkak mulu. Masuk-masuk tu. Gede dia. Ingat kami tak? Di mana yang ngajak pinggiran tadi? Pinggiran, pinggiran 500. Ada tidak? Padam. Pinggiran kita. Padam ini. Dalam macet. Min, Min, kebakaran, Min. Raka, Raka, monitor Raka. Area Borang Raka. Dak tahu. Boleh tepadam, boleh anu ni. Turun, kita turun. Dia anu, video. Dah. Dah. Dah foto lagi video. Apo dah jadi ke? Dinner, awak jangan. Awas kalu tu meledak. Nah, itulah, malah jauh, eh. Ya. Besar sih, Kun. Oi, besar ni anak. Dak tepadam, Banwir. Dak tepadam. Dak tepadam api. Dak, dak nyebrang, dak nyebrang. Dak nyebrang dak. Jauh, jauh. Jauh, dak nyebrang dak. Jauh. Jangan takut, jangan takut. Kagek panik kamu kalau pingsan, gek. Idak nyebrang dak. Mobil itu anu, Pak, ya? Hah? Mobil pemadam kebakaran. Pemadam kebakaran banyak rusak. Jadi tinggal berapa iko tu? Mungkin minta bantuan ke kota mungkin. Oh, rusaknya. Ayo, nyebrang panas. Dah ilah, eh?